kata fakta yang wajib kamu tahu. Nomor 1, Pulau Poveglia di Venesia, Italia adalah pulau yang paling berhantu di dunia, yang dimana tempat ini menjadi tempat karantina penderita wabah dan rumah sakit jiwa. Nomor 2, percaya gak kalian kalau ada hujan ikan? Hujan ikan itu real terjadi di Yoro, Honduras. Jadi ikan-ikan kecil itu jatuh dari langit. Aduh, kalau di Indo udah digoreng tuh ikannya. Nomor 3, Kawah Ijen di Jawa Timur menjadi danau yang paling asam di dunia. Ya walaupun belum nyobain air danaunya sih. Nomor 4, di Antartika ada air terjun, yang dimana air terjun ini disebut dengan air terjun darah lo guys. Lihatnya serem banget.